Toutoueit! Toutoueit 49, deiz dezhe un nevez-hañv. Mare ur c'hresk. Eh ! Petra eo ar pezh a ra 'benn ur vrañchenn ? Ur broñs eo. Dre amzer teu ur sav e kreskiñ ur wezenn. Ur broñs ? Ur sav ? Gomprenan seurt. Ur sav zo evel gouez d'ur gwez. Ha ya ! Hag ur broñs all evel ur bouton-yaou àr ur c'hroc'hen. N'eus ket ur wezenn ne greskez ket er memes doare. Kreskiñ a ra ingal betek dont da vout bras. Met hon toutouig muiañ-karet ouzh atav. Forzh pegen brav e vez. Gerioù ur mare. Ur vroñsenn. Ur c'hef. Ur vleunienn. Un aval. Ur c'hwienn. Ur vrañchenn. Un delienn. Ur botell-lêr. An iliav. An uhelvarr. Bihan ha bras goude. Ur wech en douar e raent frec'h bras. Aha, ken munut zoken. Lod a rae karot, beterab. Ha lod arall gwez zoken. C'hoari. Tell ur frec'h a blij dit. Lakaet en uc'h. Toutoueit!